Hai guys, welcome to our YouTube channel. Jadi hari ini aku mau bikin slime dari dua bahan. Langsung aja kita mulai ya. Bahan-bahan yang pertama adalah sampo ice boy. Yang kedua adalah garam. Ini bukan borax, ini garam ya guys. Ya, ini benar-benar garam. Alat-alat yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengadu. Langsung aja kita mulai, let's get started. Yang pertama, kalian kupas sampo ice boy. Dua ya. Dan kalian aduk dulu ya. Lalu masukkan garam sedikit saja. Lalu aduk. Sampai dia menggumpal. Tambah aja terus sampai dia menggumpal atau menjadi slime. Kalian jangan komen aneh-aneh, ini aku pakai borax atau enggak. Ini aku emang beneran pakai. Itu ya guys, pakai garam. Ini gak lengket nih. Ya tapi masih agak sedikit gitu. Tapi ya kalau dipakai sendok nggak lengket sekali. Tapi ini udah menggumpal banget. Jadi kalau dikasih borax garam sedikit, ini aku nggak bohong, ini kalau kalian nggak percaya, aku dekati. Ini sudah menggumpal. Aku nggak bohong ya guys, ini emang ini kalian boleh pakai. Kalian masukkan freezer berapa menit atau berapa pokoknya nggak sampai sejam-jam atau 2 jam gitu, nggak sampai. Diaduk aja terus sampai merata ya guys. Ya guys, apa mas? Oh, minapo lah dia. Main garam. Ya ini garamnya. Jadi langsung kita seperti creamy candy gitu, karamel. Sorry itu tadi abangku, jadi aku tuh nggak mau ketahuan kalau abangku yang aku ketahuan bikin film aku malas. Gitu kayak cerewet gitu. Langsung aja kita masukin ke kulkas. Yuk langsung aja kulkas ya. Sorry kayak jelek gitu kulkas. Masukinnya ke freezer. Masukinnya berapa menit aja, tinggi itunya, tinggi itu apa seperti anunya sampai 7% full ya. Langsung kita aku miau apa sayang diramang. Jadi sampai menunggu aku beres ya alat-alatnya. Terus sebelum itu jadi kita bikin lagi guys. Tapi nggak bisa guys, aku nggak punya wadah. Karena nyari wadah itu susah. Jadi kita simpan aja ya.
awas, awas, awas. Itu kucing aku, dia tuh imut banget, imut banget, imut banget, imut banget. Pokoknya imut deh. Jadi guys, ini mungkin sudah. Kita cek dulu ya. Kita coba cek. Ya, kita tutup dulu. Jadi kalau jangan lupa di like, comment, dan subscribe ya. Ini jadi guys, mungkin kita tidak mau video itu mungkin besok video ya. Tadi ini udah jadi. Lihat ini mungkin bisa membersihkan marketnya aja sih, tapi mungkin kita tunggu aja deh sampai biar bisa ya. Aku masuk ke kulkas lagi. Bye. Thank you for watching guys. See you next video.